David Kim le Zinni Dim maw, amaute kiangah hawhna hi. Hi na, amau dotna nei ni tawm khat. Ka min Hau Dim, Hau Dim. Ciang, tukum kum 28. Ciang, Malaysia ka tung zawh kum 11. Ka lawmpa David Kim maw, Kim Lek. Kim Lek maw? Amah. Kim Lek. A khua pen Tuikhiang. Tuikhiang maw? Ok. Tua leh, koi dan a David Kim tawh maw, kimu a kingai na hi ua leh? Ka lai sa. Na kimuh dan, na kimuh cil hong gen masa uh leh. Aw. Ka samsai pan kimu. Samsai pan maw? Samsai pan. Na bang ci leh maw? Aw, ama sammen pai. Aw. Na muh cil a nang bang dan a i khansa ni a? Koi dan a ngaihsun? Aw, ka behte uh hi, tanaute hi. Tua ciang bek maw? Tua ciang. Aw. Lungsim ah bang dan a teng pah maw, ahih kei leh i cih dan khat, ngaihsutna dan khat hong lut hia? A melsia kei e ci. Pasal vai sa dal maw? Khan sa. Hong ho masak cilcil a bang dan hong ho hia? Aw, ko i kiciamnuih e, lawmta dan a kiho e. Lawmta dan a pan phot maw? Tua leh, kum bangzah sung kingai man na hi ua? Kum khat le lang, kum nih dektak. Kum khat le lang. Kum khat le lang, kum nih kikal sungah, no lawmta kingaihna maw? Koi dan a bang haksatna hi zong mate, bang buaina khawng le bang nopna tua teng thum nong gen thei dia? Hamsatna bel tampi om. I khatna, uk kibat lohna le lungsim kibat lohna maw? Tuate a dik a piahtana pian. Ina. A yang, i itna masuan leng, tua teng khuh zo suak ve. Cih teng. Lungdam ei leh. Malaysia tua, Malaysia na om sung mate. Hih sammetna tawh mate, na kipat zawh kum bangzah pha ta a, koi dan a hih sammetna maw, hong kipankhia, koi dan a siamna nei cih tua nong gen thei dia? Aw. 2013, 14 a pat pen, sensei ah, samsei a sem maw? Aw. Kum a sem maw, a sin? A sem. Aw. Kha sagih khawng sem, ina tua khit ciang, sammet sinna pai Penang ah, hih academy sangte ah. Tua sin. A sangah va kah ngiat maw, va sin ngiat maw? A sangah sinin kum lang khawng tua ka man ciang sensei a sem kik leuleu ina kum thum khawng sensei a sem kik. Tua ka sep zawh ciang, wa KL ah Aung Nan Aw Sai kiangah, kei le kei sai hong maw. Ina sai khawng zawh pen kum nih val, kum thum mang pha dih ta tu kum tawh. Tua leh hih sammet pen nang i na uk maw, ahih kei leh, sammet min sum ngah ahih ciang a, cia nang na patkhiat maw, bang dan ngimna tawh hih sammet nong dingkhiat hi a? Aw. Sam bawl bel watana pa ina, ka lut a kipat zong sam khala cih khawng, sam bawl khawng lunglut ka hih ciang a, a teng pan a sem ina, kei le kei a dingkhia zo suak ve maw? Aw. Tua leh hih sammet na siam nading a, nang mahmah in Penang pek ah mate, va pai a sang va kah ngiat a, tua khutsiam va sin ngiat ci leh. Tua pen, na boss te nong hong thauh maw, ahih kei leh nang le nang kisik a maw, a sin ngiat na hia, koi dan hia? Aw. Ko le ko a pai ina, i lawmte kiangah tua sang contact number la in maw. Contact le va pai pah thuah, van teng tawh va pai in tua sum va pian va sin ina va om suak pah. Cih dan. Tua leh tua sum pen, a sin man maw, ahih kei leh lamsap bek? A sin man e, a sin man. Aw, bangzah kipia hia? Amah a course a om ina, kha nih sinte, kha thum sin, kha li sin cih dan om in. Kei lak pen 4 month course ina, tua lai pen 4500 kipia. Bang kum hi ding hia? 2014, 15, 15, 16 ah. 2015, 16 pek a, hih bang a mate sammet siam theih nading a, tha le ngal bek hi lo, sum le pai bei liang a sin mate. Ina tua teng pan a, a phuh khah na pia khit teh hih ciang dong Topan bangci dia na siamna maw, hong phungvui in ah, mite a ding a bangci a kizang thei maw, a diak a angtang nuai mahmah ei Zomi sungah khutsiam le Zopau ngiat tawh i deih bangbang kigen thei, kipulak thei ngiat e, ti tua zong hampha maw. In ah, pau thei lopi a, Mangpau zong Sen pau, Mali pau tawh gen thei mel lo a, mi sai khawng ah i met sang in ah, Dim kiangah Zopau ngiat, ei pau ngiat tawh mate, i deih bangbang a kawi a tang kilsak nuam hi zong mate, kigen thei, hong bawlsak thei manin nakpi takin angtang nguai sai ngei. Hi in ah, tua le Dim, hih sammetna na sep zawh bang haksatna tuak nei a, i nang khawng pah maw, ahih kei leh customer khawng pai ziahziah pah maw, ahih kei leh hong pai pah lo na lungkiatna khawng om hia? Ka sai hong kei le kei ka hong a pat bel, customer bel kei bangci dia, lawm le gualte na ngapi in maw. Ia, khawng bel khawng pah del sam in a hiang, khat veivei pen a price khawng om thei ci dan e. Tua dan hun ciang bel i sai kikhawng lo in, tua ciang bel i sai sap ding khawng i lungkham peuhmah ci dan. Tua le, hih banga na lungkham hun mate, hih operasi khawng ei zong khon hoih loh te ci nei maw. I customer la om lo, saisap la 2000 kimkim mate, tua bang piak kul, sum lutna la om lo, tua bang a haksatna na tuakte nang bang dana ngaihsuna maw, koi dana tuate nawk zo nei a? Thuma ngenngen zel in ah, ka sai aw ka khawl ta tam ci zel in ah, ahi zong a Pasian in a hun la pa maw. Saisap ding hi ta leh, i lamsap ding zong a innsap ding a kitasam lo ang pia, ang pia den in ah, ni 5 sap, ni 10 sap ci khawng a, customer khawng nei kik in ah, tua teng tawh bangcia ka sai pen run thei maw, ci dan. Sai na hong sunga mate, nang kiang pan koi dan na pian miah maw, sum hong lut a, koi dan sum na zatna maw, a ki balance a, a ki le, a kikhol zo na. Ka hon ci lai khawng bel i ki sum khawng zong bel kikhol zo mah in ah, banga nungteng la operasi khawng om in maw, tua teng tawh zong a pen 20% bang kia i ciang a, tua teng pan khol luat ding tam lo, a ciante la maikha ding product hi vanzat, samza kisam ci khawng piak kul zel, innsap la piak kul zel ai ciang a, tua teng tawh kiran toto in ah, tam lua bel cian kol kei, a tawpna lam ciang maw. Tua le, na sai pen khuasungah hong sawm lai maw, ahih kei leh hiah inn mah zop suak sawm? Inn ah hong suak phot ding ci dan. Inn tawh kop a maw. I sammet pen na lunggulh theih nading mate, na uk theih nading a bang pan hong kipankhia hia? Na neu lai pan maw, ahih kei leh tua Malaysia sungah na om khit zawh hi ding hia? Koi dan a nang kipankhia na hia? Ka neu lai bel sam khoih uk mahmah e. In ah, pawi khawng ahi zong a tua dan a pai leng, ka ute i nungakte i sam khawng ahi zong a va pheksak in va khoihkhoihsak zel e maw. A hiang ken pen ka talent kithei lo. Ka talent kithei lo in ah, Malay ka tun ciang, lawmten samsai ah sepnop a liam ci a hiang ka sum tawm lo i ciang a la sem ngam lo. In tua teng tawh mom in ah a tawpna bangbang hi leh, sem mai ning ci kei zong la, sam kha la zut ci kei zong a, sam lam uk kei ciang a, tua teng tawh ka sep le nuamsa ci dan. Thupi e, khangnote mate tha kong piak nop a tua Dim hong genna tungtawn a, i ukna khat pen i sep ngam ding mate, a khasum lam, a sum ngah ding lam en lo zo a, i sep nop khat, i uk khat pen, tua pilna i ngah theih ding, tua siamna i ngah theih ding pen thupi sa mahmah ing. Dim bang a sep cil a khasum tawm mahmah ci ni mate. In ah, mi na sem bek hi in ah, a hiang amah hanciam in ah, tua teng pan a pilna a ngahte amah mah in ah zomto in ah, tua sang nangawn a va kah in ah, tua bang pilna zongto khitte amah le mai bang ding thei maw. Hi in ah, amah kia ding bek hi lo a, amah a sum lut khempeuh pen ama hi pah mate, mi kiang pan a boss cih bang hi nawn lo, amah mah a sem la hi pah, a boss la hi pah hi in ah, i Thupi sa ing ei. Tua leh hih banga kupai made, sipuai dan khat ci ding hiam aw made, ei le ei ding theihna pen nang tha na pia niam, khangno dangte maw, tha pia maw, tha pia lo? Tha pia mah ing, hih samet sinte khawng, ahi zong a, i kia le samsia a semte khawng maw. Ina, i hanciam leu cin no le no a ding, koikoi na pai zong maw, pasal na nei zong maw, khutsiam pen na ken ding uh hi. Sum pen kihau lo napi na hang, i khut sungah sum pen kitatsat lo maw. Ong lut tawntung a tam lo hang pen ong lut tawntung ahih ciangin hanciam tak mahmah hi. No le no zong hanciam un la, na omna, na veng, na inn khawng ahi zongin, sam khawng bawl thei in a hih thei leu cin, na tanaute ahi zongin kibawl thei ding hi cih pen kei hanthawn tawntung maw, samet sinte zongin, a semte zongin. Okay. Lungdam ei. Tua leh hih nang i khutsiam made sammetna tawh kisai a, sammet thei nuam ci ni made. Khutsiam nuam khawng bang hi leh, tua bang hilh ding khawng na gel a hia, ahih kei leh nang tua banga training made tintan khawng na pia ngei hia, ahih kei leh na piak laitak khawng om hia? Ka piak khit zong om in, tua ciang, tu laitak zong samet sin nih om maw, nih om in a, khat pen zan nih man tan, khat pen tukal man ding a, tukal khat kipan leuleu ding cih, samet sin om. Tua leh, hih banga a thei nai lote made, sammet siam nopna, lunggulhna khawng a neite a ding a, bang dan a, kha bangzah maw, ni bangzah hun piak kul maw, sin nading. Tua khitte, a sin man ding made, tua pen bangzah cih nang i lam pan nong gen thei dia? Sammet sin pen, tom pen hi leh ken, i full time a deih maw. Tua ciang off day ciang khawng a ong sin ten pen, deih banga ngah zo lo ahih ciang a kithak suak den in a, hilh hamsa. Tua ciang a, a tom pen kha khat, kha khat ciang let khan maw, kha khat in a. Nisim a maw? He, nipi ni lo siah maw. Ni khat a nai bangzah ta? 12 pan tak nai 6 ciang ta. In a, kha khat ta sinsak in a, i samsai khawng a a semsate hi leh kha khat hi leh amau thei lele maw, thei in. A thei nai mahmah lo, sam zong a bawl ngei ngiat lo, sensai a zong a sem ngei lo te hi leh bel kha nih kha thum sung bangmah hun lah in a tua siam dong. Siam dong te bel 2000 khawng lai ing, 2000 lai in a, i samlu khawng leisak ci dan maw. In a tua ciang, kha khat a ong sinte pen, kha khat ai pen 1000 bek la. In a sinhuai mahmah hi made, a diak a khangno, nungakte made, numeite a ding bang bel hih khutsiamna ahi zong made, hih kizepna pen leitungah tuhun a dingin a, a thupi mahmah kizepna hi mawk ahih ciang a, sintak, theihtak, mi a ding a ahi kei zong, ei mahmah ding a made, kipuah dan, kizep dan khawng i siam ding zong thupi sa ing ei. Sammet bek hi lo made, khutcinsa, hih khutcinsan zazu cihte pawl ahi zong maw, a tuamtuam, khutsiamna numeite a ding a tuamtuam om hi sin theih ding made. A sum lam en lo zaw in a, a pilna le a siamna lam ngah theih nading tua lam hanciam zaw leng, tua a sum pen 1000 2000 a bei pen bel, i siam khit teh ong lutlut lel ding hi maw. In a, i siam photphot ding, i lunggulh photphot ding tua thupi sa ing ei. In a, sai dang khawng a Sente kiang khawng va kah leng pen bel amau gen khawng tel lo thei made. In a, a yang hi a Zopau sit tawh ong hilh ngiat ding, ong tel gen ngiat ding made. In a, a kisam bangbang, khat le khat kinih thei lai maw. In a, tua a lunglutte a dim kiangah na na contact le te amau pandan zia. Na address nong gen thei dia, na phone number tawh? Grab car tawh hi leh Zini Dim ka Facebook min maw, Zini Dim zong ngah in, tua ciang, ka phone number pen 0162938147 hi. LRT tawh ong pai nuam te bel, Butamai, Butamai a inn te hi pai. Buta panin a bangtan kipai dia, minute bangzah khawng? Minute 2 khawng kipai. Lungdam hang e. Lockdown made, MCO sung le hih COVID-19 hanga mi tampi tak lungkhamna buaina maw, haksatna tampi tak kituak in a, tua sunga nang, bangdan lungkhamna haksatna khawng na tuah kha khawm hia? Om mah e. A hang pen, a dikah na kisem thei lo maw. Na kisem thei lo, wen ngui om lo. In a, ciang a, i neih sun, i sep, nidang a i sepsa te khawng mah kine cih dan a ciang a, na wen ngui om lo a ciang a bel, lungpatau veve maw. Ci dan haksatna. Ka zak cil lai bel ka mang na liang a man in a. Zingsang ka thawh ciang a natna om kei ding sa in a. Ahi zong a natna pen tua zahpi in a vak lo in a, in a hoih tak kikem in khut khawng silsiang in a hi leng pen natna pen ong tung lo ding hi cih. Tua ciang zong thu zong kingen den, thu zong pongman zingsang nitak. Ahi zong a thu zong kingen den ahi cia pen Pasian muang in a ngah lo ding cih pen lungmuanna nei maw, in a tua dan a patauh luatna nei lo cih dan. Lockdown sung la hih ding om lo ci mai ni maw, hih ding na hih ding lam lo cia Lai Siangtho sim in a, zingsang lam pen tua sim, nitak lam tua sim ding cih dan a in a ka man lai teng a tawm pen tang 4 tang 5 tan sim to suak in a, a pen ken pongman sim khat nei in a, biakinn a tawh kibang lo khat a, thusiam lui pan a pan in a tua sim to zel in a, cih dan in teh tua dan a nai khat sung zingsang lam nai khat, nitak lam nai khat cih dan tua dan a hun la zel. Pasian mah phat a pawlpi mite sia teng tawh kimu khawm a maw, Pasian i phat khop ziahziah. Tua pen mah zong ngak lai ing, tua ciang hoih tak kikhawm kik thei leng zong siate zong a, pawlpi mite zong a bangci dia thu khut mahmah kinga thu zong kinget khawmsak thei sia tua mah zong lunggulh. Hih tangah pen samkaihna maw? Samkaihna. Hih samphiang ciang khawng a samkaihna in a hih pen Klempar maw? Samkaihna nam tampi tak om napi in bang hih tel sese na hia? Hih a hoih dan gen dih aw. Hih pen 700 khawng man in a, zong la tam man in tua ciang zong bang cia sa e hih pen. Sa in a tua ciang hih pen made in Korea maw, hih pen a sit hi in a, made in China hi lo pen made in Korea. Hih a hoihna pen Korea hi in a original maw, original in a, a dang hih OEM dan a brand mawkmawk dan hi lo in a, hih tawh i kaihte i sam sia lo. Mate. Hei, sam sia lo in a, i sam zong tang in a, tua ciang sam zong keu lo. Smooth mahmah maw. Zong la sa mahmah lel cih dan. Tua pen Shiseido. Tua pen Shiseido brand kici maw, Japan si. Hihte zong ciang a, a hoihna pen i sam smooth in a nel, in a shining maw. Ciang a, tang a pen tam bel man lel, mi zong pasal zong zang thei. Cih dan hi, ka brand zatte maw. Hih ciang hi leh Color Pro Sight maw. Tang a pen L'Oreal brand in a pen 9%. In a pen color mixing na maw, a tui. L'Oreal maw, hih brand te ciang hi leh L'Oreal brand. L'Oreal brand. Ha, L'Oreal. Hih brand pen bel Malaysia ding a minthang mahmah maw. Paris. Hoih mahmah, brand hoih mahmah. Zong tam man mahmah. Nang service na piak mate. Hih nang i sam met bek maw, tua lo a dang nang i na bawl theih, na sep theih maw, customer te a ding na sepsak theih bang a tuamtuam khawng hih ne? Ken makeup zong hih maw. A hiang hih i wedding makeup ci khawng, pre-wedding khawng in level zui zo nawn lo ka hih ciang a, i nang paite dinner makeup khawng, a ciang MTV kizaih nuamte khawng, tate bel ong paite bel zem. Ci dan. Ina. Natural makeup khawng maw. Ci dan. Hih tutan te nang a kuang te. Nang ok lam bang cia. Dim kiangah sam met ah pai un, siam mahmah hi, mai sam met zong kihoih tuam mahmah hi. I kum pen khiam lianlian in a maw. A hoih nuamte Dim kiangah na pai un. Sia teng zong a free ah mesak zel hi, amah thupha dawh siam. Sam met man zong kiman mahmah hi, sensaite sang tampi kiman in a, met nuam peuh. Ya, pan nen zai a butang a yang zuan phei un. hoih pen in ang mesak ding hi. Inn nuai pan David in dawn ding hi. Tintan kah nuamte zong kingah maw, tintan zong kingah ei. Sambawl dan, makeup te khawng zong aman hong hilh ziahziah ding hi. Tua ding khat khian la na pai pan te le cin dong zo nya pi khat zo ma. Good morning. Morning. Ka min Pi, ka pa teng phuah pen bang Hang Thual Kim maw. Yang David Kim cin kisam. Hi na, Malaysia bel kum 7 ka om ta ing e. Ok, lungdam e. Malaysia kum 7 na om sunga bangteng sem man nei a? A tamzaw an sai maw, inn nungah meh kang cih bang sem. Ka kimuh ziau bel amah a ong na naw sai maw, ka ute sai ong pai tua kimu. Tua ciang champion hi. Agape te bawl maw champion. Tua ong pai tua hong pana kimu. Sidan. No na kingaih cil ua maw? Bang hong gen masa pen nei ua la? Kingaih cil a bel, kingaihna lam ngen lo in a khantoh nading vive maw? Mailamah bangci kalsuan ding cih vive hi zaw pian in a. Hatthotna vive tamzaw e kei bang. Hatthotna. Pasian thupha cih ding a maw? Hatthotna tamzaw e. Lungdam ang e. Ina, tuna Topa thupha sang ina, nau zong nei ta cih na zang e. Hi mai, Pasian thupha. Lungdam ang e. Ina, tua le no nau khong bang hi le, bangzah khong neih sawm cih khong gelna na nei uh hia? Nau pen thum ciang, kei bang thum ciang deih e maw, yang lawmnu bang mel nih khong ci, numei khat le pasal khat cih bang deih. Dim, tua le nang bang nih khong bek deih na hia le? Kingap dan. Nih ciang bek ngap maw le? Amah, tai neih zizai pongang, ei zong tua dan a kikhang khe ngei ngai e, tai ciang a, i neih sunsun pen pilna ahi zong a maw, neih lam ahi zong a, guan zo ding, guan zo ding, pantah zo ding ci dan maw. Li lang a nei leng, kinusia ngei ngai pong maw, ken a, tua dan pen bang cia, a khuasuak zo lo in a, a khuasuak lo mah nuam mah lai, uk lo mah nuam in kinusia ngei ngai in a. Tua bang a i nuntak ngei ngai ciang, ei unau sung hi ta la zong unau kitam in maw. Tua sang a, khat le nih nei a, i neih zahzah tawh pilna hoih guat zawh ding maw, tua thupi sa. Tua dan sa. Lungdam ang e. Kei ka uk ci leng a taktak a bel workshop van nasep uk e. Set lam uk e maw, taktak ci leng man. Ina, Pasian in a talent ong pia e. Tua talent bel lasak maw. Yang Pasian ong piak bel, ong piak talent bel lasak ina. A yang kei uk taktak hi le bel workshop mawtaw bawl khong e, set nengneng bawl cih khong uk e, taktak a ci leng. A yang bel meh kang lam ka lungsim a om zaw e, meh kang kang zaw ke ciang a maw. Na sepna tungtawn, nisim a na sepsepna in khat in ong luahsuak lo diam a te. Tua dan khat suak. Thupi, ina, ei Zomi sungah a kisam mahmah bel kipawl khop thei a mate, i sep khop theih ding. A diak a hih Sente bang amau a nei lua, a sai hong cih sang amau share a mate, pawlkhatte inn sap lam, pawlkhatte an sai sap, pawlkhatte a sai sungah kisam ding van mate. Ci amau i tawmtawm tek li le nga bang, pawlkhatte bang 10, 10 bang kipawl in a sai khat hong e maw. Cih dan a, ei mi sungah zong pawlkhatten a nasemten a sum lam a saih ding, gentehna tua dan an buk lam a, a uan lam a siamten maw, pilna le a siamna le a thatang cih bang a gawm khawm ngei ngai leng bel, mi 10 bang kipawl thei leng bel sai kihong zo um ing mate. Ina, thupi ei, mailam a hih dante pawl bel i a lunggulh teng, a lunglutte khong bang maw, kimuh thei a, tua dan a ding zo thei leng mailam a i khantohna khat mate. Cih tua. Mailam a lunggulh pi bel ko hih sai, lawmnu sai, sam sai nei khin kai ciang maw. Hih sang a ong men zawh nading maw, tua hanciampih nuam ing ina. kei a la a kipan cil ding ahi ciang maw. Tua dan hi thei tuan lo ciang Pasian hong piaksa khat om ahi ciang a. Tua pen hi sang a. Phungvuh zaw ding maw khat ai saupi a tungsa khat pen phungvuh zaw ding ci khat maw. Tua khat phungvuh zaw ding ken zong ka sep theih bang. Ken zong sammet thei ta nge. Sammet thei na maw. Tua le nang sammet theih nading a koi dan na nang met theih na ia? Ka sin ko nupa ma kihilh e. Ang hilh in heh zen ma kihilh ke. Tua le nang training kah ci leng sum na pia kha ia, sum ngen ia le? A thu a bel a kingen hi. A yang a taktak a kipia lo. Khai le David, Malaysia Idol mate. Idol ngah cih zang ei ing ina, i nang ukna tawh kizui a maw, tua tengah bang kum a ngah a, bang position maw, ngah nei a cih tua nong gen thei dia tawm khat. Ken normal hi ka gen nop sawt e maw. Hi pen Pasian hong piak ahi ciang a lamdangpi khat hi na. 2016 a ngah hi maw. Hi ka ngahna hang pen a taktak a ci leng 2015 lai a, a demte kikimte maw. Tuate hang i zop hial le. Amau Demin a kei pen tua lai a zu dawn thei ci mai ni. Zu dawn thei va pai to ina ka lungsim khat a tua pan a. Mai kum a kei zong Pasian hua teng ang dingsak in ci khat ka lungsim a ong om e maw. Tua pan a mai kum ciang kei zong kikhel nopna lungsim zu khong za khong duh nawn nopna lungsim ong om e. Tua pan a kei zong thu ngen ina, Sia David la thu ngen khong ngai ngai ina, ya, pu chunga ka siapa Sia Thang Sen in, thang pian tua teng tawh hong pan ta to in maw. Tua pan a Pasian in hong lamsang to in, Pasian ken phat phat e maw. A ca biakinn hi ta le, i wen gili hong pai pai e. Tua khong ciang mi tam, mi tawm hi ta le, gam sung hi ta le ken Pasian va phat phat e. Siapa va zui zui ina, siamahte hong va zui zui e. A ca Pasian hong lamsang ina, Zomi Idol va pai in, ciang a top 3 na maw. Bang kum hi dia? 2016. 2016 kum a maw. Tua le, tua bang a position mah le top 3 bang a na lut teh, nang i na lungsim khansa chet bang dan a om a? Lungdam ina Pasian om lam hong kilangsak e maw. Pasian hoih nang musak. A mai kum a ka lunggulhna pen, oh, Pasian om taktak ahi maw, cih khat maw. Tua Pasian om. Gualzawhna na ngahna hangin Topa hoih nang musak mah de. Ken hi sung lian a, a limlim a ka lungkham luat hi, lungkham luat cih dan. Pasian sang a hi COVID-19 a kithupi sak di pen ken tua ka lungkham pen. Na lungsim sungah tua mun ngahsak lo zaw maw? Pasian mun pia zaw. Ok. Tua le hi sungah bangci dia nang Pasian tawh maw na kizop zia le hun na lak zia hi sungah mi hi zahtak a lungkham buai mah de, lunghimawh kawmkal ah nang koi dan a Topa tawh hun la khawm? Zan a tamzaw lawmnu ihmut khit ciang khat vive maw. Zan a tamzaw i zaw pian in, ina na ka sep ciang ka nasep sung ina kam tuampa tawh thu ngen maw. Tua dan ina zingsang, zingsang zong hi a tamzaw bel ka lungtang pen Pasian pia zaw. Tua dan hi zaw. Na dangdang sang a Pasian ka piak di ka lungsim a koih nambat khat hi zaw. A tamzaw bang ko nupa khat ve kinial thei. Mah ka kinialna lang mi, amah mihing khat pen a dan thei lo hi ciang a maw. Amah bang sem, a lungtang in bang sem ci kithei lo hi ciang a, a kuakua hi zong a tha ka piak nop khat a, mi om muang khat ahi zong a, mi bang ngel bang sem cih, bang bawl cih thei lo hi ciang a, va hopih vat cih khong ahi zong a maw. Tua pen kidop mahmah ding kisam. Kei bang ka lungtang pen Pasian, ka pau khiat lo ka lungtang pen Pasian cih pen a tawntung a om den e. Ka sep ka bawlna Topa tua ci ngei, tua ci ngei cih pen a tawntung a kei ka lungtang kizomsak ci nan e. Tua ti khan in tampi tak om e, tua zong lawp lua hi pah e maw. Ci mai leng Pasian hoihna tampi tak kimu hi ciang maw. Amah ci mai leng laibu kei bang le hi makaih zia ci bang laibu bu nga khong zo ta e. Tua sung teng ina ka hih thei bang bang ka sim in maw. Ina tua sung teng a zong thapiak nopna ahi zong a kikhop ding bel kingak lai hi mai. Pawlpi mite tawh kimuh ding bang kingak lai hi. Paikhak nop ci bel omna peuhpeuh ah mate Pasian lo hi thei lo ahi cia na dangdang sang a nu Dim in hong ci zel mah bang a thu dangdang sang a ni zing ciang bang ne bang dawn ding sang a pen Pasian i mangngilh loh ding tua thupi sa pen hi. Pasian mah i masak den ni maw, Pasian masak leng Pasian zong ei hong masak cih pen kilang mahmah hi. Lungdam hang ei, ya, tuni a Dim le David te in ah mate tuni va hawh thei in ah tampi tak Topa hoihnate zong mate amau innkuan i teci pannate za thei man nakpi tak lungdam hang. Dim zong thupi mahmah hi. Pawlpi sungah sia siamahte mate sammet a pai sim in ah a free a hong metsak zel, 20 bang a ngette 10 khawng ngen zel in ah maw, tua lo Malaysia sungah om siate limlim ahih nak leh sammet a pai nak leh mate a man khiam den hi cih maw, tua i theih ding kizasak hang ei. Hi in ah sai dangah mun dangah pai a pau thei lo a i gen kei sang in ah Zopau sit tawh na deih bang lian a gen le teng metsak lian ding maw cih tua. Na mel zong hoih tuam ding, na lung zong kim ding in ah lungkimsa mi khempeuh ciahsak pahpah hi. Lungdam hang ei leh Topan thupha hong pia hen aw mate, thungetna nei ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Na tate innkuan bangkua sungah na hoihna na ompihnate ngahsak in ah Topa tu zingsang in ah Topa nangman na tanu na tapate innkuan sungah Topa cidam ludam tak le Topa teci pan ding, nangma hoihna pulak ding hun manpha ding zangsak.